Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Story Islami akan membahas tentang kehidupan para sufi. Salah satunya adalah Malik bin Dinar. Malik bin Dinar adalah seorang sufi yang mempunyai nama lengkap Abu Yahya Malik bin Dinar al-Sami. Beliau adalah putra seorang budak berkebangsaan Persia dari Sajistan. Malik dilahirkan ketika ayahnya masih belum dibebaskan. Tapi setelah ayahnya merdeka, kehidupan Malik terus meningkat hingga menjadi seorang kaya raya. Malik bin Dinar yang hidup dalam keluarga yang kaya raya dan beliau mempunyai wajah yang tampan, membuat dirinya hidup dalam gemerlapan dunia dan berfoya-foya dengan harta dan ketampanan wajah yang dimiliki. Dengan segala macam kelebihan yang dimiliki itu, membuat dirinya hidup bersukaria, menarik perhatian wanita dan mencari kedudukan yang terhormat. Usaha yang dilakukan Malik untuk menduduki jabatan terhormat diraih dengan jalan yang tidak diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu di antaranya, ketika di Damaskus dibutuhkan salah seorang pengelola masjid. Lalu Malik bin Dinar berusaha menduduki jabatan tersebut. Untuk menduduki jabatan tersebut, beliau pergi ke masjid untuk melaksanakan iktikaf terus-menerus selama 1 tahun sambil menjalankan sholat, dengan harapan agar disaksikan orang Damaskus, hingga menimbulkan minat mereka untuk mengangkat Malik menduduki jabatan sebagai pengelola masjid. Setelah hal itu dilakukan selama 1 tahun, tidak ada orang yang menawarkan jabatan itu. Akhirnya beliau putus asa, kemudian meninggalkan masjid dan kembali hidup berfoya-foya seperti masa-masa yang sudah berlalu. Sebagai seorang sufi yang memulai kehidupannya dari lingkungan keluarga yang kaya dan hidup berfoya-foya, ada beberapa kelebihan dan keistimewaan yang dimiliki. Di antaranya adalah: 1. Ketika pada suatu malam beliau berada di tempat hiburan, tiba-tiba beliau mendengar suara dari salah satu kecapi yang dimainkan oleh salah seorang teman mereka. "Wahai Malik, mengapa engkau tidak bertobat sampai sekarang?" Yang kedua, dalam suatu tidurnya, Malik bermimpi terjadi hari kiamat. Dalam keadaan alam yang porak-poranda, semua manusia berbondong-bondong untuk menuju alam masyhar, termasuk dirinya. Di tengah-tengah kemelut yang dahsyat itu, beliau dikejar-kejar oleh ular yang besar. Kemana saja beliau menghindar, beliau dikejar-kejar ular besar yang menerkamnya. Tiba-tiba ketika beliau meminta tolong, datang anak putrinya yang sudah meninggal, datang menjemputnya untuk menyelamatkan dari kejaran ular besar tersebut. Dalam keadaan yang tidak berdaya, beliau didudukan oleh putrinya sambil dinasihati dengan membawa Al-Quran surah Al-Hadid ayat 16. Belumkah datang waktunya bagi orang-orang yang beriman untuk tunduk hati mereka mengingat Allah dan kepada kebenaran yang telah turun kepada mereka, dan janganlah mereka seperti orang-orang yang sebelumnya telah diturunkan Alkitab kepadanya. Kemudian berlalulah masa yang panjang atas mereka, lalu hati mereka menjadi keras, dan kebanyakan di antara mereka adalah orang-orang fasyik. Yang ketiga, ketika pada suatu masa beliau hidup di Bashrah, Kehidupannya di Bashrah ini untuk meninggalkan gemerlapan dunia
dan menekuni dengan penuh kesungguhan kehidupan zuhud sejati. Selama di Basrah, beliau tidak pernah makan buah kurma, dan dia hanya makan roti yang dibelinya sendiri tanpa manisan atau asam-asaman. Ketika timbul keinginannya untuk memakan buah kurma, lalu beliau pergi ke pasar untuk membeli buah kurma dan dibawa ke masjid untuk dimakannya. Tetapi ketika beliau berada di dalam masjid sambil memakan buah kurma, beliau dilihat oleh anak kecil dari atas lonteng. Seketika itu juga anak kecil tadi bilang kepada ayahnya bahwa di dalam masjid ada orang Yahudi yang sedang memakan kurma. Setelah sang ayah tadi turun untuk menemui Malik bin Dinar, lalu sang ayah tadi minta maaf atas kesalahan yang telah diperbuat oleh anaknya. Mendengar penjelasan dari sang ayah tadi, Malik menyesali perbuatannya yang telah ditegur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui mulut anak kecil yang masih belum punya dosa. Yang keempat, pada suatu hari beliau mengembara, dan di tengah perjalanan beliau dituduh sebagai pencuri. Lalu beliau ditangkap dan dipukuli oleh orang banyak, lalu diikat. Setelah beliau berkali-kali disuruh mengaku, beliau tidak mengaku karena memang beliau tidak mencuri. Setelah babak belur, beliau memandang ke laut. Tiba-tiba di laut tersebut bermunculan ikan-ikan yang banyak sambil membawa permata-permata. Lalu beliau mengambil satu ikan yang membawa permata dan diberikan kepada orang yang kehilangan perhiasannya. Setelah itu beliau dilepaskan dan beliau meneruskan perjalanannya sambil menaiki kapal. Dari berbagai macam peristiwa yang dialami oleh Malik tersebut sangat mempengaruhi kepada dirinya, dan dalam keadaan gundah gulana beliau datang menghadap sahabatnya Hasan Basri. Dari semua penjelasan yang disampaikan oleh sahabatnya tersebut, kemudian beliau bertobat dan mulai belajar dengan penuh kesungguhan dan kesadaran yang tinggi. Setelah mengalami perjalanan yang panjang untuk meraih predikat sebagai seorang sufi, beliau meninggal di Basrah pada tahun 181 Hijriah. Terima kasih. Itulah kisah Malik bin Dinar. Semoga menginspirasi kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.